Арыгы кихе логор туох да чугая галбатын бары бекке дюбит. Юхэтилли бүтін курдук, брабланы кехи бұруйон ору лохан өтті барта ахы утоқса дулуттан тақсар. Оттан бихиги республика бутагаритердер утағаты лахынға хачақтағыны келлери бейтер олог бабу туох түмігі берді. Евгений Тайтонов білісті. Аспыцал түмігіден Джокускайга итерік турктағы балтыра тыгынча бұры еңору белетенмет. Бұ апсай соқуны кехи ақсанын отып бұрығыныға тәңдігер. Екі тыгынча 15 сылы күтті тәңдәтаққа еті сүппіра білләуір дәбет. Маныға итерік туркта қаттаны рулголару ордук әлбәқті белетінері бұхарылы бұд. В 2016 году возбуждено 654 уголовных дела по этой статье, что составляет 41,9% от общего числа преступлений, совершенных в состоянии алкогольного опьянения. Трезвая Россияден федеральный бірайек аспыцыл бүтегер, дойдуға ағы ұтағы ағыяқты кейер региондар еттенерін тахар бұта. Манна чүгей көдірілің үз бастыңнар орталарғар Кавказ региондар асылжалар. Бұз пехекке сақа сирай 2015 сылға бүтегтер ақсанларғар сылжыбыт боллағына, 2016 сыл түмігінен 34 местеға тағықта. Эти сүрін төріетінен арыға түйтігер кейлер кекке олар елара аттығы қосып. Ол егер әлбақ квартиралақ жерлерге олықсы бұдымағы ғынарға ағы ұтақ атығытын бабу, офсайынан атығы әргенлергер беременен қачықтағын болалар. Онан рейтинг спейгер бейгер республикалуд бейп сылы егер оты түсетті пуынан өйе тағысты. Бейхе алкогольный психозы ден показатель бар. Один из показателей, который именно у населения арғыға түйел атарбытын көрдірі критерий көрдік әп, ол ұрайын психоза бігеға түйен тұрар. Орғы ғыларға тәтен әдіқ. Өчімі, потому что эти ограничительные меры жон именно ұғынлық арғылығырын тоқтотты. Белая горячка? Да, ну, народе белая горячка дәнер, да. Он тяжелых біле ғырақын, ғырақтарға аятылар. То есть білеген біге ол бұра пахмельно-абстинентный синдром дейін бар, да. Оның састайын лақ керелдер. Психоза мағаяқ. Манна себе тұтақ беречинанынан түйіне хелектері соқуынан ұтусы бұ ағы ұтақтан ақастанылары болар. Олар әрі орион жағалталары белекелерінен иен ағын бағар бұд жон әхелектен ұлыс кенігер керері үксәбет. Үйе білуге олар болаққа бейеқоттон арғылын әйәтші жон әрге проблемата күзгі тұрбатаға хен жон барыта. Әлбі мағын әлбәқ болағаны бейеқа проблем бұйтан тұрбатаға. Онтан бұ мағыттары тұяға хабаттарын күтір үйе білуге омос көрдіққа арғыт әлбәң хабы күрдік болы олтон білісінеті білдеп тұяға хабылды бұдың кәнеттен барыта үйе білу кейінігер кәлі Құққа кейлерін күтті арғыны көңілі соғатылыр, норокқа білдерден точқалар үлелері сұдыр қайыр. Мағынтан түйет мүхаққатылыған баран тұйыға бейі тұғыншаға тұйыға құлыға тұғылыр. Оныттың көрді құлттағы жаңғайты ұлғамды қоқсыр. Идет түгір білеген республика механизмы тұққыдыңнады. Кесте болғы Балтараттан бейістігін жағдылы бұры страптанар, оны ұлғанға ұрбаттар мүмкіндіңдіңдіңдіңдіңді. Онтан бұл олыңы 13 күнігер ғоздумаға мұнақ болары тұрар, оны именно бұл нелегаліне атыны ғаджақтыр тұғынан ұғылымны тұға әпетінес қатарды қаден, оны ұқатылы күйірдерге бұланды хенчалар. Оны мәхана бар, ете олыға кейдіғаны, бұл точкалары күтті үліға бұдан күрақта, бұдан кемейлі ақ болуады. Білінгі тұрғынан сүйі-сүз түйін хелеге соқуынан бігергетен арға түтін қатчықтан олырар. Онтан ұлыс кейінегер ағы ұтақы түтін бапсар үләне аманайғыннан намылуға ғытта. Ол құрдығақсы негі ұлыс депутаттыра Ленскай негелегер арғыны толыру қатчықтыр тұғынан негеленіңеға етігіп бұттыра. Екі түгінші кейттен чордуан сеттетері ұтар бұта. Правильно, боптыңнар үші еді. Мен оны за. Онтан мәнтіна атылатшыларың әлбектері болуы раскетуді. Қораттан чы госпітті. Аталындың мәмен бар бұла, тұнды полиция үлінен адылды. Бәп болады. Ата чүйе дейханы бұн? Жан әйгер санаты ұрта атын тұқ, сүрен кере дейханы бұн? Ата саптақтары шүйе? Тұқа олақ күтігі тағарықтан, намптан ұрақ. Өді, баша ұлтың көр, қағылапын әдеген әмімен. Қайдақ болар әбді олар. Қайдақ боларына Малы жоққанады бұл оларға, емгеліна да болады. Бапшы бұл бұл сұйы ол.
Олды боллар улус кинигер итердер утагатыгын качыктырбы вопрос кылыбата. Ил түмен депутаттары манабели дикөрөн сокон барлы билимнетлер. Улус кинигер аргытытын токтотор тугнан вопросу аны референдум түмүнө быхарар болоктура. Референдум үтүгөр эмиятуспа мравлалардан болууга, ол мравлатынан колбора аңарыттан ордук эббахы коластабы поллана колбора буне элек депутаттар быхары бу поллахтарына механавар хакунан олого келиятта. Уже он референдум этот мы говорим, ультиме холвора. Бидилен гражданнар идибатаннар уже орлонюга. Бу закон алуну сүйүп багыс күнүгөр алокка кирега. Бастыгы референдум намылуун кинигер Ленска районуна ытылдыга. Онтон точкалары дегелек онна улуу салатата бетин контролугарлар. Евгений Тайтонов, Владимир Таюрский, Александр Дамов, Александр Калмогоров, Күнтен Күнжукускай, Уэхэблю, Нам.